Glava treća. Potom obrativši se idosmo k Bazanu. I izite pred nas Ok, car Bazanski, i sav narod njegov na boj u Edraj. I Gospod mi reče, ne boj ga se, jer ga dadoh u tvoje ruke sa svim narodom njegovim i sa zemljom njegovom, da učiniš s njim onako kako si učinio sa Sehonom, carem Amorejskim, koji sjeđaše u Hezebonu. Tako nam dade Gospod Bog naš u ruke i Oga, cara Bazanskoga, sa svim narodom njegovim, i razbismo ga i ne ostavismo mu ni jednoga živa. I uzesmo tada sve gradove njegove, ne bi grada kojega ne uzesmo, 60 gradova, sav kraj Argopski, carstvo Oga u Bazanu. Svi ti gradovi bjehu utvrđeni zidom visokim, vratima i prijevornicama, osim drugih mjesta bez zidova vrlo mnogo. I raskopasmo ih, kao što učinismo Sehonu, caru Hezebonskom, pobivši po svim mjestima i ljude i žene i djecu. A svu stoku i plijen po gradovima zaplijenismo zase. Tako uzesmo onda zemlju iz ruku dvojice carova Amorejskih, koji je s ovu stranu Jordana od potoka Arnona do gore Hermona. Sidonci zovu Hermon Sarion, a Amoreji ga zovu Sanir. Sva mjesta u ravni i sav Galat i sav Bazan do Selhe i Edraja, gradove carstva Oga u Bazanu. Jer samo Og, car Bazanski, bješe ostao od divova. Gle, odar njegov, odar gvozden, nije li u Rabatu sinova Amonovih? 9 je lakata dug, a širok 4 lakta, lakta čovječija. Tako naslijedismo tu zemlju onda od Aroera, koji je na potoku Arnonu, i polovinu gore Galada s gradovima njezinim, dadoh sinovima Rubenovim i Gadovim. A ostatak Galada i sav Bazan, carstvo Ogovo, dadoh polovini plemena Manasijna. Sav kraj Argopski, po svemu Bazanu, zvaše se zemlja divovska. Jair, sin Manasijin, uze sav kraj Argopski do međe Gesurske i Mahatske i prozva Bazansku svojim imenom, sela Jairova do današnjega dana. A Mahiru dadoh Galat, a Rubenovu plemenu i Gadovu plemenu dadoh od Galada do potoka Arnona, koji zahvata potok s međama, pa do potoka Jaboka, gdje je međa sinova Amonovih. I polje i Jordan s međama do Cenerata, do mora u polje, do mora slanoga, ispod Fazge prema istoku. I zapovjedih vam onda i rekoh, Gospod Bog vaš dao vam je ovu zemlju u nasljedstvo. Naoružani hajdete pred braćom svojom sinovima Izraelovim, koje god za vojsku, a žene vaše i djeca vaša i stoka vaša, znam da imate mnogo stoke, neka ostanu u gradovima vašim koje vam dadoh, dokle ne smiri Gospod i braću vašu kao vas, da i oni naslijede zemlju koju će im Gospod Bog vaš dati s onu stranu Jordana. Onda se vratite svaki na svoje nasljedstvo koje vam dadoh. A Jozui onda zapovjedi govoreći, oči tvoje vide sve što je učinio Gospod Bog vaš s ona dva cara, onako će Gospod učiniti sa svim carstvima u koja dođeš. Nemojte ih se bojati, jer će se Gospod Bog biti za vas. I molih se Gospodu, onda govoreći, Gospode Bože, ti si počeo pokazivati sluzi svojemu veličinu svoju i krijepku ruku svoju, jer koji je Bog na nebu ili na zemlji koji bi tvorio djela kakva su tvoja, i u koga bi sila bila kakva je tvoja. Daj mi da prijeđem i vidim zemlju dobru koja je preko Jordana i goru dobru Liban. Ali Gospod bješe gnjevan na me s vas i ne usliši me, nego mi reče, dosta, ne govori mi više zato. Popni se na vrh ove gore i podigavši oči svoje na zapad i na sjever i na jug i na istok, vidi očima svojima, jer nećeš prijeći preko Jordana. Nego podaj zapovijesti Jozui i utvrdi ga i ukrijepi ga, jer će on prijeći pred narodom tijem i on će im razdijeliti u nasljedstvo zemlju koju vidiš. I ostasmo u ovoj dolini prema Betfogoru.